Sekali lagi timbul isu tentang polisi kenderaan akhir hayat dan itu diminta oleh Pro 2 contohnya untuk dimasukkan dalam bajet kali ini, dan kita pun tak tahu apa yang akan dimasukkan dalam bajet kali ini, tapi Astro Awani akan menyiarkannya seperti biasa secara langsung dan kita ada susulan diskusi menjelang bajet untuk tahun depan. Tapi sebelum itu saya ingin terus pada Datuk dalam kes ini, bagaimana ia akan berimpak kepada industri jual kereta ataupun jualan kereta jika kalau kita laksanakan polisi inspection dan kita ada tarikh ada polisi tamatnya. Sekarang kita beli kereta, kita tak rasa macam kita hanya boleh pakai maksimum 10 tahun atau 15 tahun. Saya rasa tarikh tamat tu tak ada ditetapkan. Tak ada polisi. End of life vehicle policy meaning bila kereta tu dah habis, apa kita nak buat. Bukannya maksudnya 20 tahun definitely you have to take the car off the road. Cuma dia mungkin akan mempengaruhi. Saya akan berpendapat kalau saya pengguna kereta, kalau dia sudah sampai tahap mana saya terpaksa melalui pelbagai lagi proses macam pemeriksaan dan sebagainya, bagi saya itu bukan lagi penggunaan yang efektif. Jadi saya akan dengan secara tidak sedar atau sedar akan meletakkan itu sebagai satu had. Dalam aspek itu saya lihat. Kerana sekarang kalau orang beri kereta itu tidak begitu penting bagi mereka. Itu dia lebih lihat pada apa aksesori yang ada, ada DVD, jadi saya boleh bayar lebih dan sebagainya. Tapi dalam konteks itu ia tidak akan difikirkan di depan ketika pembelian. That's why satu isu yang MAI Mak Dani bawa keluar is that satu isu is implementation ni is knowledge based info. Jadi macam dia kata tadi betul juga, because you know kalau orang tak tahu, orang yang knowledge tak cukup, dia kata 15 tahun alamak out. Kalau tak out pun nak continue kena inspect, mahal, time, kau sini gerbak-gerbuk kan. Ada kalau dia duduk dalam pedalaman Mukah, macam mana dia nak cari inspection center kan. So that means kereta yang dekat 14 tahun tu harga tak ada value. Tak ada value lah. But interestingly, kalau kita tengok bila M-Bank insist on inspection, tak ada pula jatuh harga kereta. You still have to go for inspection bila you nak jual kan. So I don't know. Yakin dengan harga kereta. Exactly. Tapi tu is inspection pasal nak jual. Yalah. Ini kalau cerita pasal yang kat 15 tahun tu. Well, here's the thing. Okay, like tadi you interesting you cakap pasal environment. We have to look at this from the environmental aspect. So kalau kata you want to look at the environment, jadi kita kena tengok basically the measurement right now accepted whether rightly or wrongly is carbon footprint lah. Kan? Okay, selepas 10 tahun you nak beli kereta baru, what is the carbon footprint of that car daripada sheet metal atau daripada besi nak jadi kereta, and then the carbon footprint as you go on pula. So now the option available to you ialah sama ada beli kereta second hand, which the carbon footprint tak ada baru punya, it's an existing one, or you spend money on your own car. Every 5 years you kena set aside, for example 10,000 kan, untuk overhaul, untuk change all the brake system, get everything inspected for it to be good for another 5 years. What is the carbon footprint of that step? Kan, kita kena tengok macam tu lah, because it's an environmental issue. Kalau setahun kita 600,000 kereta, berapa ribu kereta yang actually goes to scrap? Katalah 50,000 kereta. That's 1 month punya sale goes to scrap. Kemana nak letak benda ni? What do we do with all this? And as the number of cars on our road yang kita jual meningkat, kita kena fikirkan masalah-masalah yang berbangkit macam tu. Jadi kalau sebagai pengguna pun, memang 10,000 tu banyak, duit yang banyak untuk belanja pada kereta yang umur 10 tahun. Tapi 10,000 untuk 5 tahun lagi. Jadi 2,000 setahun. Tapi realitinya dalam masa sama, harga kereta pun semakin lama semakin meningkat, betul. Dan sama dengan jumlah kereta yang meningkat di jalan. Jadi dalam aspek itu, kalau kita menjadikan alam sekitar sebagai salah satu langkah ataupun satu punca untuk kita melaksanakan polisi ini, macam mana kita dapat hubungkan juga dengan insentif untuk memudahkan antara kedua-duanya kita dapat? Satu, pengguna dapat kualiti kereta dengan sesuai dengan inisiatif alam sekitar dan sebagainya. Bagaimana kita dapat melihat idea seperti itu? Tapi macam kat Jepun tu, bila dia buat auction ke scrap ke apa-apa ke, dia ada independent inspection. Dia akan bagi grading kereta tu. Kalau dia kata grade 1 maknanya macam ni, kelas 2 macam ni. Tapi grading dia impartial lah, straight lah, memang gentle lah. Jadi kita boleh percaya lah. Jadi satu mesti ada kepercayaan lah pada sistem tu. Kalau tak ada Datuk, satu lagi kita lihat, kalau isu ini dilaksanakan, kita perlu ada polisi yang jelas tentang kereta yang
di hujung hayat ni, supaya kita nak merancangkan industri otomotif, orang mampu beli kereta baru dan sebagainya, mampu membuat pinjaman dan sebagainya, insurans pun nak cover kita punya kereta dan sebagainya. Dan kalau kita lihat hari ini, adakah dengan penghapusan ataupun ada polisi yang jelas tentang kereta lebih pada 10 tahun ini, mampukah industri otomotif rancak dan lebih banyak orang mampu memiliki kereta, dalam masa yang sama kita dapat membuat satu polisi yang lebih ataupun tersusun tentang dasar otomotif dan juga dasar penggunaan awam? Pada saya, dulu kita cerita pasal 3 kategori lah. Ya. First time buyer yang pertama kali, replacement yang mengganti, second car buyer. Sekarang kita tak sebut second car buyer, additional car buyer. Anak 2 pergi sekolah, 2 kereta. Ya. 3 3-4 anak, 3 kereta. Satu rumah, 5 kereta. Jadi, necessity mesti ada kan. Jadi pada saya, dari segi TIV, Total Industry Volume, takkan berubah sangat. Because pada saya, saturation point kat Malaysia ni mungkin 600,000 plus minus sikit-sikit je lah. Because kita punya motorisation rate dah tinggi sangat, 34%. Dah tepu. Yelah, 100 orang, 34 kereta kan, dah tinggi lah. Jadi pada saya tu mungkin tak efek sangat. Tak akan efek sangat. Yang akan efek is orang akan beli jenis apa, affordability, cukai turun naik, itu je. Tapi 600,000 tu pada saya akan dekat situ je lah. Jika kita ada peluang untuk melakukan polisi baru ini, maka kita mungkin juga melihat pada masa yang sama secara strategiknya terhadap apakah polisi kita terhadap penggunaan kereta yang lebih mengurangkan pelepasan Carbon. gas, karbon dioksida dan sebagainya. Contohnya kereta-kereta yang semakin banyak kita lihat di jalan-jalan sekarang dengan nama-nama yang semakin lain, hybrid dan sebagainya. Jadi mungkin kita boleh sertakan itu dalam pemikiran ini. Of course, sebagai, if you're looking at environmental future, then memanglah kita kena fikirkan macam mana cara nak mengurangkan carbon footprint lah kan. Kereta-kereta hybrid ni personally saya rasa ianya stopgap teknologi lah, dan it's too expensive and it doesn't really really make sense lah kan. And kalau you betul-betul tengok dia punya carbon footprint, adakah ianya kurang daripada kereta konvensional, because nak menghasilkan bateri yang mempunyai begitu banyak bahan Sel kimia dan dan logam mahal, nadir, terlalu tinggi rasanya saya rasa. Saya rasa hybrid ni kita kena Sementara je. Long term still long term electrical. there's still hydrogen at the end of it. This hydrogen, how far away that is quite another issue lah kan. So in terms of the recycling of the car ni, it is something that memang perlu dipikirkan itu saja, because the amount of metal that we use is just too much in the car, tak boleh dibuang macam tu saja. Jelas blogger mana yang begitu mementingkan alam sekitar. Jadi bagi kepada blog Syamsul Yunus, terima kasih kepada Datuk Hafiz. Hari ini saya tak tanya dia pasal proton, hari lain. Terima kasih kepada saudara Haji Nazri dan juga Zul, dan terima kasih kerana telah mengikuti Astro Awani. Ada yang sejak 5 tahun lalu, dan kami akan terus memberikan analisis yang mungkin lebih mantap lagi selepas berusia 5 tahun ini. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi. Astro Awani.